Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluinerit politiinut nalunaarutigineqartut ukiuni kingullerni tallimani amerlipiloorput. Nalunaarutiginninnerillu amerliartorneri ajunngitsuusoq politimesteri isumaqarpoq. Vores formodning om, at der ikke bliver begået flere overtrædelser i alt i Grønland. Nalunaarutiginninnerilli amerligaluartut atornerluinerit amerlinngitsut isumaqarpugut. Taamaattumik nalunaarutiginninnerit amerlineri ajunngitsuusoq isumaqarpugut. Taamaasillunimi nalunaarutigineqartut paasisarpagut. Allanittaaq nutaarsassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nualluut coronavirusi pillugu kalaallisut oqaasertalinnik amigaateqartoq Inatsisartuni ilaasortap Sofia Geislerip isornartorsiorpaa. Kalaallisulli paasissutissat nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani pigereerigut peqqissutsimut naalakkersuisoq akissuteqarpoq. Taama ittumik nittartakkamik peqarnera ersarinnerusumik nittarsaaneqarsimasinnaagaluartoq naalakkersuisup nassuerutigaa. Nittartagaleraluniuna tassa Sofia Geislerip coronavirusi pillugu nittartakkatigut paasissutissanik kalaallisut oqaasertalersukkanik ujaasiniarneq ilungersunartutut nalilerpaa. Nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani coronavirusi pillugu paasissutissanik aallerfigineqarsinnaanera piarinaatsiornerinnakkut paasivaa. Taanna ammarakku taava takusinnaavara aajuna coronavirusimut tunngasut tassani katersorsimavaat. Innuttaasut pisariaqartitaat tassaavoq takusinnaasakka naapertorlugit. Kalaallisut oqaatsit atorlugit paasitinneqarnissaq aammalu ernumassutigisani apeqqutinik apuussiffissaqarnissaq. Aana ingerlaannaq corona nuivoq ila. Sofia Geislerip isornartorsiuinera peqqissutsimut naalakkersuisup paasisinnaanerarpaa kisiannili. Taakkua ullumikkut pigereeratsigit kalaallisut qallunaatullu tamanit qupperneqarsinnaasut. Taassuma siammarterneqarnera imaluunniit nittarsaannera annikissimasoq paasivara. Naalakkersuisoqarfimmiit tamanna iliuuseqarfiginiarlugu ullaaq aalajangiipput. Tamanit ilisimaneqalernissaa NUN tassa nunatta nakorsaaneqarfiup quppersagaa coronamut tunngasoqqissaanik katersuiviuvoq, taassumalu annertusarnissaa massakkut ullaaq manna aalajangiupparput, ersarinnerulertittariaqarlugu tamanit iserfiginavillugu takuneqarsinnaanngussasoq. Ukua paasissutissat nittartakkatigut nassaarineqarsinnaasut nalunngittariaqarpoq sumut ujarlissanerluni. Nittartagalerinermi aamma ilisimasaqalaartariaqarpoq. Naammagittarsinnaassuseqartariaqarluni. Sofia Geislerip ernumatigisaasa ilagaat innuttaasut ernumasut illuatungaani nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliarsuarmiit ernumassutissaqaqqusinngitsut. Paasissutissiinerillu naammanngitsutut nalilernerani ernumassuteqalerpoq. Kisianni atuisunut oqitsunnguamik ajornanngitsumik nanineqarsinnaasunik amigaateqarpugut. Tamakkorpassuillu tassa innersuussutigalugu ernumassutigisinnaavara ilumut piareersimanersugut nunatsinni. Coronavirusilli Kalaallit Nunaanni tuniluutilernissaannut piareersimallutik nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliap siulittaasuata ataasinngormat oqaatigaa. Ja, vi er faktisk ret godt forberedt. Piareersimalluarpugut. Tassa nualluut coronavirus pillugu paasissutissat kingulliit Nunatta Nakorsaaneqarfiata nittartagaani nun.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Nunatsinni aaqqissuussinerit inunnit tusindinik sinnerlugit peqataaffigineqartut taamaatinneqarnissaat kinguartinneqarnissaaluunniit nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliap ullumi inassutigaa. Aaqqissuussinernilu anginerni tusindit ataallugit peqataaffigineqartussat tuniluuffiusinnaanerat qanoq ilimanaateqarnersut aallaavigalugu taamaatinneqassanersut imaluunniit kinguartinneqassanersut aaqqissuisuniit nalilerneqartassasoq ataatsimiititaliamiit kaammattuutigineqarpoq. Inassut qaammat una tassa marsimi atuutinneqarpoq. Danmarkimi aamma aaqqissuussat inunnit tuusintit sinnerlugit peqataaffigineqartut taamaatinneqarlutik kinguartinneqarlutilluunniit. Ministeriuneq Mette Frederiksen taama inassuteqarpoq. Danmarkimi Melodi Grand Prix nuannarineqarluartoq siornatigulli isiginnaartoqarani aqagu aallakaatinneqassaaq. Isiginnaariarusullutillu isissutissanik pisisimagaluartut 10.000-it isiginnaariarsinnaajunnaarput. Tamanna Danmarkimi oqartussat aaqqissuussinerit inunnit tuusintinit amerlanerusunik peqataaffigineqartussat kinguartinneqarnissaanik taamaatinneqarnissaanilluunniit inassuteqareersullu DR-imit aalajangerneqarpoq. Coronavirusip siaruaatinnginnissaa anguniarlugu Danmarkimi naalakkersuisut sukannersumik inassuteqarput. Smitterisikoen forøges ved arrangementer, hvor mange Inuppassuit ataatsimut katersuuffigisaanni tunillaassuinissaq ilimanaateqarneruvoq. Taamaattumik aaqqissuussat inuppassuarnit peqataaffigineqartut pillugit inassutinik nutaanik oqartussat ullumikkut nassiussaqarput. Aaqqissuussat inunnit tuusintinit amerlanerusunit peqataaffigineqartut taamaatinneqarnissaannik kinguartinneqarnissaannilluunniit kaammattuuteqarpugut. Danmarkimi coronavirusimik tunillatsissimasut 21-usut aamma Savalimmiuni marluusut ministeriunerup tusagassiuutinik katersortitsinermini aamma oqaatigaa. Danmarkimi peqqinnissamut aqutsisoqarfiup ullumi inassutiligaanut ilaavoq assamminnerit, kunissinerit pakkussinerilluunniit ingalassimatinneqassasut. Coronavirusip tuniluunera pillugu naalakkersuisut malinnaapput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen taama oqarpoq. Inuiaqatigiinni sanngiitsortagut eqqarsaatigalugit uagullu paarisariaqartugut taassuma kaammattuutigaa. Eqqaamasariaqassagatsigit maani nunatsinni immitsinnut kisitta eqqarsaatiginagit kisianni aamma nunatsinni sanngiitsortaqaratta tunillattariaannarnik. Taakku eqqarsaatigalugit aamma tassa nammineq paarisariaqarpugut, aamma allat paarisariaqarpagut. Napparsimasut nuattullu utoqqaat illuinut pulaannginnissaat Kommuneqarfik Sermersuumiit sakkortuumik kaammattuutigineqarpoq. Tamatuma saniatigut inuit ullut 14-it iluanni nualluumik coronavirusimik tuniluuffiusimasinnaasumut utoqqarnut pulaannginnissaat kaammattuutigaat. Nualluutip coronavirusip utoqqarnut tuniluutinnginnissaa anguniarlugu nunani coronavirusip tuniluuffigisaani angalasimasut nunatsinnut utereernerminni utoqqarnut pulaannginnissaat Kommuneqarfik Sermersuumiit kaammattuutigineqarpoq. Nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliap aamma innersuussutigaa innuttaasut sumiiffinni tuniluuttoqarnissamut aarlerinartoqarfiusuni angalareernerminnit piffiup qimanneraniit ulluni 14-ini angerlarsimanissaat. Nunat coronavirusimik tuniluuffiusut aarlerinaatilittullu nalilerneqartut tassaapput Kina, Singapore, Hong Kong, Japan, Korea Kujalleq, Iran, Italiamilu nunap immikkoortortaqarfiini ukunani Emilia-Romagna, Lombardiet, Piemonte aamma Veneto. Altså, Naalakkersuisut har helt sikkert Nunatsinni inuussutissarsiutini pingaarnerpaaq aalisarneq ilungersunartorujussuarmik inisseqqavoq, Grønlandsbanken taama naliliivoq. Siornatigut aalisarluartut aalisagartassarsisimallutillu 6 meterinit takinernik umiatsiarsisimasut aalisagartassatik umiatsiatillu naggataatigut ajalusoorutaasinnaasumik nalikillingaartut takuaa. Aningaaserivik 2019-imi ukiumoortumik naatsorsuumini ilaatigut taama allappoq. Grønlandsbankenillu nalunaarutaani KNAPK ima akissuteqarpoq. KNAPK-mit tupigusuutiginngitsoorsinnaanngilarput Grønlandsbankenip sullitani erniatigut aningaasarsiorfigeqisani mitallerpalaartumik kiinerfigillattaalermagit sunaana suleqatigeeriaaseq. Ingasaallugit isornartorsiukkasi tassaapput Kalaallit Nunaata aningaasaqarneranut annertuumik tunniussaqartut qularnaarinnittullu. Kalaallit Nunaanni inunngorsimasut Danmarkimi najugallit ukiup ataatsip ingerlanerani hunnorujungajannik 2019-imi amerlisimasut Naatsorsueqqissaartarfiup nalunaarutigaa. Namminersortut akissarsiallillu Danmarkimut nuuttartut amerliartortut kisitsisit takutippaat. Taakkua saniatigut utoqqalinersiutillit nuuttartut ukiuni kingullerni amerleriarput. Kalaallit Nunaanni inunngorsimasut Danmarkimiittut 2019-imi 16.574-iupput. 2015-imilu 15.861-iullutik. Tassa ukiut sisamat ingerlanerinnaanni kalaallit 700-t Danmarkimut nuusallutik aalajangersimallutik. Inuusuttullu Danmarkimut ilinniariarlutik nuuttartut ikiliartortut Naatsorsueqqissaartarfiup aamma allaaseraa. Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluinerit politiinut nalunaarutigineqartut ukiuni kingullerni tallimani amerlipiloorput. Nalunaarutigineqarnerillu amerliartorneri ajunngitsuusoq politimesteri isumaqarpoq. Meeqqanik 15-it inorlugit ukiulinnik kinguaassiuutitigut atornerluinerit nalunaarutigineqartut ukiuni kingullerni tallimani amerliartorput. Tamanna politiit ukiumut nalunaarusiaani saqqummersinneqaqqammersumi erserpoq. Ukunani kisitsisini takusinnaavarput ukiuni tallimani kingullerni meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluinerit qanoq amerlatigineri. 2015-imi 31 nalunaarutigineqarput, siornalu 83 nalunaarutigineqarsimallutik. Kinguaassiuutitigulli atornerluisarnerit pillugit nalunaarutiginninnerit amerliartoraluartut imaanngilaq atornerluineqartartut amerliartortut, taama politimesteri Bjørn Tegner Bay nassuiaavoq. Meeqqanimmi kinguaassiuutitigut atornerluinerit amerliartunngitsut innuttaasut peqqissusaanik misissuinermi erserpoq. Kinguaassiuutitigut atornerluinerit pillugit oqartussanit qaamarsaanerit ulluinnatsinni takussaaneruleriartorput. Qaamarsaanerillu nalunaarutiginninnernik amerlanernik kinguneqartitseqataasut politimesteri aamma meeqqat illersuisuat isumaqarput. Politiets vagtcentral, det er Søren. Hvad kan vi hjælpe med? Kinguaassiuutitigut atornerluinerit politiinut nalunaarutigineqartut amerliartupiloorput. Det, der sker i øjeblikket, Kinguaassiuutitigut atornerluinerit pillugit qaammarsaanerit assigiinngitsut oqartussanit ingerlanneqarnerisa kingunerisaanik nalunaarutiginninnerit amerlisut maluginiarpagut. Naak nalunaarutiginninnerit ukiuni kingullerni amerleriaraluartut atornerluinerit amerlineranik peqquteqarsimassanngitsoq politimesteri oqarpoq. Vores formodning om, at der ikke bliver begået flere overtrædelser i alt i Grønland. Nalunaarutiginninnerilli amerligaluartut atornerluinerit amerlinngitsut isumaqarpugut. Taamaattumik nalunaarutiginninnerit amerlineri ajunngitsuusoq isumaqarpugut. Taamaasillunimi nalunaarutigineqartut paasisarpagut. Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluinerit siorna nalunaarutigineqartut katillugit 225-upput. Tamanna politiit ukiumut nalunaarusiaanni saqqummersinneqaqqammersumi aamma erserpoq. Først og fremmest er det vigtigt at få anmeldt seksuelt overgreb. Kinguaassiuutitigut atornerluinerit nalunaarutigineqarnissaat pingaaruteqarpoq, pinerluttuliornermi eqqugaasoq ikiorneqarniassammat, pinerluttuliortorlu aamma nassaarineqarniassammat pineqaatissinneqarlunilu. Nunatsinni kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit eqqartorneqarnerulernissaat pingaaruteqartoq aamma oqarpoq. Vi har set en meget, meget kraftig stigning i forbindelse med Kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut misigisatik aallaavigalugit piviusulersaarutit TV-kkut ingerlanneqareernerisa kingunerannik aamma politiit qaammarsaanerminni video maanna ingerlaartup saqqummernerata kinguneranik nalunaaruteqartut amerlingaatsiarput. Tamannalu meeqqat illersuisuanit isumaqatigineqarpoq. MIO-p nunatsinni inuiaqatigiit paquminartut pillugit nipangiusimajunnaariartornerat pillugu ilisimasai naapertorlugit isumaqarpunga nalunaarutiginninnerit amerlinerat pissutsit pitsanngoriarnerannik ersersitsisut. Innuttaasullu pasitsaassaqarnermi imaluunniit pinerluttoqarsimatillugu nalunaarutiginnittarnissaat pingaaruteqarluinnartoq politiimesteri oqarpoq. Hvis du som almindelig borger eller professionel Innuttaasutut meeqqamik paarinerlunneqartumik nalunngisaqaruit, soorlu aamma meeqqamik kinguaassiuutitigut atornerlunneqartumik nalunngisaqaruit, inatsisitigut pisussaaffeqarputit oqartussanut saaffiginnissallutit. Kinguaassiuutitigut atornerluisimasumik nalunaaruteqarniaruit oqarasuaamut 70 14 48-mut sianersinnaavutit, tassa 70 14 48-mut sianersinnaavutit. Umiarsuarmi uani Crown Princessimi issimasut 3500-ungajaat San Franciscop sineriaaniittut naammagittartariaqarput. Nualluummimmi coronavirusimik tunillatsissimanerminnik ersiuteqartut tamarmik misiliummik tigusiffigineqarinngippata umiarsuaq taleqqusaanngilaq. Umiarsuup siuliani angalanerani ilaasoq 71-inik ukiulik coronavirusimik toqquteqareersorlu Californiami guvernøri taama aalajangerpoq. Umiarsuarmi ilaasut 100 missaanniittut misissorneqaleruttorput. Misiliutillu Amerikami sinerissami alapernaarsuisut helikopterianit aaneqartarlutik. Ruslandip præsidentia Vladimir Putin Tyrkiallu præsidentia Erdogan Moskvami nalunaaquttap akunnerini arfinilinni ataatsimeereerlutik Syriami Idlibimi sakkuakkunnaarallarnissamut sisamanngornermi isumaqatigiissuteqarput. Unnuap qeqqata qaangilaarnerani sakkuakkunnaarallarneq atuutilissaaq. Erdogan Putinilu tusagassiortunik katersuutsitsinerminni taama nalunaaruteqarput. Syriamiut sakkutuui russit timmisartuinit tapersersorneqarlutik siorna decembarimi Idlibimut isaapput. Tamaaniipput inuit sakkutuujunngitsut 100.000 sinnerlugit. Brasiliami illoqarfiit pingaarnersaanni Rio de Janeiromi coronavirusimik tunillatsissimasoq siulleq sisamanngornermi paasineqareersorlu nuna tamakkerlugu tunillatsissimasut paasineqartut arfineq-pingasunngorput. Nunamilu inuppassuaqarfiusumi tunillatsissimasut paasineqareersullu ukua tassalu assannut bakteriaajaatit piumaneqartorujussuanngorput. Assannullu bakteriaajaatinik tunisassiorfik siorna taamaalineranut sanilliullugu tunisaqarnerungaatsiarpoq. Nesse período, Brasiliami illoqarfiit pingaarnersaanni Rio de Janeiromi coronavirusimik tunillatsissimasoq siulleq sisamanngornermi paasineqareersorlu nuna tamakkerlugu tunillatsissimasut paasineqartut arfineq-pingasunngorput. Nunamilu inuppassuaqarfiusumi tunillatsissimasut paasineqareersullu ukua tassalu assannut bakteriaajaatit piumaneqartorujussuanngorput. Assannullu bakteriaajaatinik tunisassiorfik siorna taamaalineranut sanilliullugu tunisaqarnerungaatsiarpoq. Nunarsuarmi tamarmi arnat ulluat sapaatiuppat pissaaq. Nuummilu arnat suleqatigiit 8. marts-gruppen persuttaasarneq akerleralugu aappaluttumaarnissaq kaammattuutigaat. Nuummi arnat suleqatigiit ulloq 8. marts pingaartittarpaat. Ullormi taanna arnat atugarisaanik unammillernartunik eqqartuinissaq periarfissaasarmat. Uagutsinnuinnaq soorlu nunatsinnuinnaq tunngassuteqarneq ajorput, oqallinnerit aamma nunarsuarmioqatigut aamma qiviartarpagut. Taava ukioq manna aaqqissuinitsinni Canadami, Canadarmiut inoqqaavisa arnartai aamma sammineqartussaapput. Taamaattumik arnat suleqatigiit kaammattuutigaat arnat ulluanni kiatit, kjolit ilupaalluunniit aappaluttut atornissaat. Taamaalilluni arnanut persuttaasarneq akerleralugu takutinneqarsinnaammat. Soorlu uattut ukua atornissaat takutitserusulluta misiginneqatiginnitsinnik. Suliniut aappaluttumaarneq Canadamit aallaaveqarpoq. Ateqqutit aappaluttut nunap inoqqaavisa arnartaasa persuttarneqartarnerannut akerliunermut tunngatillugu atorneqartalerput. Nunatsinnilu ajornartorsiut nalaanneqartarpoq. Tassa arnat persuttagaanermi kingorna toqusarnerat takornartaanngilaq. Tamannalu pillugu arnat suleqatigiit aappalaartumaarnikkut akerliunertik takutikkusuppaat. Pingaaruteqartittorujussuuarput pissutsit taama ittut nipangiunnagit, puigornagit takutitsinissaq. Sapaatiuppat arnanut persuttaasarneq kisimi pineqassanngilaq. Naligiissitaanermut Siunnersuisoqatigiit katuarsuleqatigalugu arnat ulluat malunnartinneqarnerani arnat saqqummiisussat ilagaat Inga Dora G. Markussen, MeToo, Islandimilu naligiissitaaneq pillugit saqqummiisussaq. Saqqummiisussanuttaaq ilaavoq Tukumminnguaq Nykjær Olsen, ICC-p allattoqarfiani aqutsisoq, nunani issittuni arnat atugarisaat pillugit saqqummiussissalluni. Aaqqissuinitsinni pingaartissimavarput arnat inuusuttut nutaat sassartissallutigit oqallinnermi, tassa ukiorparpassuarni oqallissaarinitsinni oqallitsitsisut uaguunerpaasarmata. Taava pisariaqalersimavoq massakkut inuusuttut nukiit nutaat sassartillugit isummersortissallutigit. Uanga aamma inuerisaqaara. Arnat nunani tamalaani ulloqalernissaat naalagaaffiit peqatigiit 1975-imi akueraat. Katuami sapaatiuppat pikialaartitsineq ataatsimiit pissaaq. Arnat arlallit saqqummiissapput oqallisaaralutik nipilersornermik taallianillu akunniliisoqartassalluni. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisikkut tusarnaarneqarsinnaasapput imaluunniit nittartakkakkut knr.gl-ikkut malinnaasoqarsinnaasalluni. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.